kwincwadi yabaseRoma isahluko sesesibhozo ivesi yeshumi elinesibhozo. Ufunda nje lapho uqolo 1 kuphela. I'm only left now with literally 5 minutes. Kwenze abantu izokwehla apha xa ixesha. Ifundeka ngohlobo kena kuba ndiba kwelithi inhlungu zexesha lakaloku nje asinakulinganiswa ubuqaqawuli obubuza kutyhilwa kuthi. Inkosi ke mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku naphakade. Amen. Bethunana, without wasting time, xa sisima sikhumbula lentombi uSihle wakwafeni ebekade sigqungqa naye sijikeleza naye epresbytery yalapha eWestern Cape. uThixo ngomlomo wesisicaka uthi inhlungu zelixesha lakaloku nje asinakulinganiswa ubuqaqawuli obubuza kutyhilwa kuthi. Le nto buyimamela kakuhle iyafana nje nale theme ithetha ngayo lapho. Kodwa into ebalulekileyo ndifuna uba siyiqaphele into yokokuba le nto iyintlungu apha kwaThixo ayihambi yodwa. Le nto iyintlungu apha kwaThixo ayisosigqibo okanye ayo full stop, for the lack of a better word. Le nto iyintlungu ihamba nobuqaqawuli apha kwaThixo. Le nto iyintlungu iyaqala kodwa uThixo agqibele ubuqaqawuli. Le vesi ithi le nto iyintlungu ithi yakuvela ibe kanti inika isithuba uThixo ukuba aphakame asibonise okanye asinike ubuqaqawuli. Kuba ke belikhona ithuba ngokanele esawuzama siyicacise loo nto, kodwa ndicela uba nihambe naloo nto bethunana, kuba kakade kumele uba sidlule ezibandezelweni ukuze simbone uThixo uba ungubani. Zihlobo zami ezithandwa lelizwi ke likaThixo, yile nto noYobi athi xa etyumpa-tyumpeka bathi abantu sebethetha athi ndiyayazi ubumhlawuleni kwam ukhona, ngoba uyayazi ukuba iintlungu zezomzuzwana kodwa uThixo uza kuphakama asibonakalise ubuqaqawuli bakhe. Hambani ke marhale, hambani maKrestu, ibambe loo nto zihlobo zami ezithandwa lelizwi likaThixo. Le nto ifana nalaa nto ngoku amaSirayeli eza kuwela umlambo eJordani uba nikhumbula kakuhle. uThixo wathetha ngelizwi wathi ndicela nje amadoda abambe ityeya yomnqophiso kaThixo uba nikhumbula kakuhle. Awuthi cala okanye awungene emanzini, uThixo wenza ngokwakhe wanqamla amanzi awela amaSirayeli. Sima kule ndawo ubuThixo usebenzile, sima kule ndawo kuba kwakho nomphefumlo okuthiwa nguSihle kafeni, kodwa uThixo ngokuthanda kwakhe ngexesha elifanelekileyo wangena wamisa amanzi okuphefumla. Zihlobo zam ukuze thina sibe kanti sikule ndawo sikuyo. Kodwa yazini loo nto ezinye bezini zethu ubunzima nenzimbo esidibana nazo akugqibela uSathane, uThixo uyakwazi ukuphakama asibonise ubuqaqawuli ekulileni kwethu, ngapha kweenyembezi zethu, ngapha kweentlungu, ngapha kokudandatheka, ngapha kokukrazuka kwethu. uThixo usilindile ngaphesheya, usibiza nabanye ngabanye ukuze ubuqaqawuli bakhe ubonakale ezimpilweni zethu, ugqibele uThixo ebomini bethu. Zihlobo zam, abantu ke niphethe loo nto nisazi uba xa simkhumbula uSihle simkhumbula sinento ithi uThixo. Kodwa ukhe wathi omnye umama xa ethetha ekuthandazeni kwakho kudala emcela uThixo, ndamvesithi ulihlekisile uYehova kwaye bonke abantu abakuvayo ku bayakuhleka kunye nam, ukuyayazi uba uThixo ekugqibeleni kuphakama yena kubuqaqawuli bakhe. Eli ke lelizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufundwa
nokuthethwa kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Sathetha le